ว้าว ว้าวโอ้ฮัลโหลยินดีต้อนรับนะฮะนี่วีทูเบอร์สไลม์น้ำแข็งอิริกินะฮะวันนี้นะ มีคนพร้อมก่อนเราเริ่มสตรีมอีกอะ เดี๋ยวนะโอเคสตรีมขึ้นแล้วโอเคฮะโอ้ฮัลโหลฮะคุณสแตมที่พร้อมไว้แต่ไม่แน่ใจว่าตัวอยู่เปล่านะ แต่มันขึ้นว่าเวทติ้ง1 คนด้วยนะก็คงเป็น ก็คงใช่นั่นแหละแต่ว่าอาจจะยังไม่มาอาจจะอาบน้ำอยู่อะไรอย่างงี้แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะฮะมันว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะได้เช็คด้วยเนาะว่าเมื่อวันก่อนที่มันขึ้นเป็นแบบแปลกๆอ่ะเขียวๆสลิทรินที่หน้าเมนูนะฮะมันจะหายไปไหมหรือว่ามันเป็นเพราะว่าเราเริ่มก้าวเข้าสู่ด้านมืด มันก็เลยขึ้นมาหรือเปล่านี่นะฮะกดผิดก็กดถูกแล้วจำไม่เห็นได้นะว่าปกติตรงกลางมีรูปสลิทิลินด้วยแต่ว่าวันก่อนหน้านี้มันจะเป็นเมื่อวานนี้มันจะเป็นเขียวแบบแตกๆเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีเป็นแบบแตกแบบดิจิตอลหน่อยแต่ว่าตอนนี้มันกลับมาเป็นทรงนี้แล้วนะฮะแปลว่าก็อาจจะเป็นมันงอแงจริงๆนั่นแหละเซบาสเตียนปะเราจะไปปิดเควสเซบาสเตียนด้วยการคุยกับเจ้าตัวในอันเดอร์ครอฟนะฮะงงมากเลยห้องนี้ก็ครอฟหมู่บ้านก็ครอฟอันเดอร์ครอฟกับเฟลครอฟนะฮะเซบาสเตียนI wish I had better news about your uncle and Anne. ข่าวไม่ดีบอกเลย About your goblin friend. I haven't. But I appreciate you setting our earlier discussion aside. ยังไม่ลืมนะเรื่องที่เธอไปคบกอบลินเนี่ยฮะ What did he say? แต่ว่าวันนี้เธอช่วยขอบคุณแล้วกัน Nor Anne. I had to stop that goblin from killing my ไม่อยากให้ sister. นายกลับไปที่ He เชล had คอ no ฟ right อี to ก banish me from my own twin. If he thinks banishing me means I'm going to give up on Anne, he's sorely mistaken. He also said he cannot excuse the use of dark magic in any form, บอก and that เขา if ไม่ he ชอบ hears ม of นต์ either of ดำด้ว us ย using it, he'll เห็น go อีก straight จะ to รายงาน Professor ให้ Black. Professor Black Professor Black ไม่ดีใจใหญ่เลยเหรอ Dark magic or not is the key to saving Anne. ครอบครัวเขานี่ Black นะฮะ I will Black not สมชื่อ lose Anne for good. I should Black send the และ crest Dark to อยู่ด้วยกัน Anne. She'll know that we need to meet. I'm afraid I don't follow. Nothing, just a thought. Now I'm more determined than ever to learn what power that relic has. What did you mean you'd จะส่งอะไรไป send ให้ Anne แอ a นนะ crest so that she'd know to meet you? We just lost our parents, and we were packing up to go and live with Solomon. We couldn't take everything. She was carefully organizing her prized possessions, a box of artifacts she'd ค่อนข้างแปล collected ก to ใจ do with นะ our ฮะกับ family. การ Jewelry, cards, old ใช้ชื่อลุ photographs. งเป็นโซโล She มอ got น to her favorite, มี a ชื่ออื่น handmade อีกเยอะ crest. ทำไมต้องเป็ And น when ชื่ I อ was นี้ a second thought, she handed it to me. เราก็ไม่ค่อย This will รู้ keep you safe, เรื่อง she ตำนาน said. เกี่ยวกับ It holds โซ no โลมอนด้วย enchantment, but I've kept it with me since. That's how I ส่วน can ใหญ่ reach เราจะรู้ Anne. พวก I'll get the crest to her with plans to meet. เท Be พ careful, Sebastian. ของทา Your ง uncle ก could รีก intercept ซูส it อะไร or พวก be นี้มากกว่า expelled. Even if Ominous is upset with us, he has no แต่ก็ love lost for น่า his สนใจ family. นะฮะ He'd เดี๋ยวลอง use their ไปดูก็ดีเหมื connections อน to กัน the โซโลมอน headmaster if we needed his help. I shall wait to hear from you then. Thank you. I very much appreciate you standing by me through all of this. ขอบใจนะที่ I'll ยัง send you an คอย hour เป็น when I เพื่อน have ฉัน news. ได้อย่าบ่นเรื่องเราคบกอบลินเป็นเพื่อนก็พอนะไปฮะวันนี้เป็นวันที่เราจะพาสาวๆไปเที่ยวกันนะคนนี้ปล่อยเขาไปก่อน สาวคนนี้ไม่อยากไปเจอเลยนัดใจจะบอกให้เราไปแบล็กเมลคนอื่นอีกนะฮะเราไปหาคนนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ
เราจะเอาไข่ไปคืนให้มังกรevasive maneuver ต้องไปที่ฮอกมีดนะฮะไปกันเลยเราจะไปวิ่งไล่ล่าตามหามังกรกันอีกรอบนะฮะ ว่าแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยเจอมูนเลยนะ Quest Moon เนี่ยรู้สึกว่ายังขาดอีกเยอะเลย Man Behind the Moon หาให้ได้13อันตอนนี้มีแค่4อันนะฮะรู้สึกว่าช่วงหลังๆมูนนี่หาเจอยากแต่ชอบจริงๆนะเนี่ยฮอกมีดในฤดูหนาวนะคะโอ้โหผ้าคลุมปิวไม่หยุดเลยอะไรมันจะปิวขนาดนั้น ลมช่วยดูคนอื่นๆที่อยู่ข้างๆได้ไหม เหมือนเราอยู่ผิดที่ผิดทางอยู่คนเดียวเนี่ย Like her to forget. หลับรอเลยนะฮะเฮ้ป๊อปปี้ I didn't keep you waiting, did I? Not at all. รอไม่นานใช่ไหม I was just at the post office. เมื่อกี้ฉันไปไปรษณีย์มาน่ะ but it looks as if she forgot to send แต่เหมือน it. She didn't ยาย send ฉัน me จะ hours this week ลืม either. ส่งของมาให้ฉัน Perhaps she's busy with her เอ๊ะ research. อาทิตย์นี้ยายไม่ส่งนกฮูกมาให้ด้วยสงสัยจะมัวแต่ค้นคว้าอะไรอยู่ละมั้งทำไมมันฟังดูน่าเป็นห่วงจัง What kind of research is she doing? ยายค้น It คว้าเรื่องอะไร varies เหรอ from week to week, but it's always to do with creatures. แต่ละอาทิตย์ไม่เหมือนกัน Last นะ week she was studying แต่ส่วนใหญ่เกี่ยวกับ legnots สัต and ว์พิเศษ limpies. What ยาย was จะ she ส่งอะไร sending มา you? Only some feed she's been developing. อ๋อ I อา was หาร going to give it to น่ะ Professor Howen for the measles. อาหารนีเซลส์ไหนเธอว่ามีข่าว What อะไร did เกี่ you ยวกับ find มัง out กร about the dragon you were tracking? I realized that she didn't know the poachers had her egg, so when she มัง left กรไม่ Horntail รู้ว่า Hall, she would have headed straight to her พวก nest. สัตว์ I เนี่ย went back มี to the tent ไข่ and ของ tracked her flight. ตัวเองไว้อยู่เก็บไข่ของมังกรไว้อยู่นะฮะมังกรไม่รู้สะกดตามรอยมังกรบินนี่มันตามยังไงเหรอนั่นสิปกติถ้าตามรอยสัตว์ที่ทิ้งรอยเท้าไว้บนพื้นมันก็ยังไม่แปลกนะมันต้องทิ้งรอยอยู่แล้วแต่ว่าในอากาศมัน How จะ do you ทิ้งรอย track a อะไร dragon long after she's gone? Tree canopies, burn marks, things like that. ดูพวกต้นไม้ที่หักล้มแล้วก็ของที่โดนเผาไหม้หมายความว่าไงมังกรนี่ไม่สามารถบินไปโดยที่ไม่พ่นไฟไปตลอดทางได้เลยหรอแปลกดิ Well done. You certainly know what you were doing. I หรือ can't เพราะว่า be มัน certain, but I have บา an ดเจ็บ idea of ก็เลย one บินได้ไม่ place สูง she ก็ may ไม่รู้ have นะ been heading. I thought we might go and see it for ourselves. Of course. Shall we leave now? If that's all right. I want to see how she's faring if she had a collar on. And she's likely frantic about her egg. ไปฮะเราจะไปคืนไข่ให้มังกรกัน Here we are. I do think this is where we'll find her. วาร์ปมาเร็ว The มาก terrain's typical of where the breed would nest. มุมกล้อง I เดิม suspect เป๊ะ it's how the poachers found her to begin with. They likely camped here and logged her patterns. Perhaps nabbed her first and then her egg. Dragons are hard enough to wrangle, let alone maternal ones. You got all of that from simply standing here. You'd be ๆ surprised แค่มา how ที่ easy นี่ it is ก็ to โอ้โห think มี like a เบาะ poacher. รู้เบาะ Shall แส we see เยอะ if ข she's นาดนั้น home? เลยเหรอ We only need to return her egg. ไปแล้วเข้าไปดูกันเถอะว่ามังกรอยู่บ้านไหมเราแค่จำเป็นต้องเอาไข่ไปคืน ฟังดูอันต You're รายนะ making this sound simple, but this is a dragon after all. แต่นี่มังกร Hebrideans can be aggressive, but they're also clever. เป็นมังกรเฮ She เบอร์ caught ดี on นน่ะ quickly ฉ enough ลาด when you นะ showed her how to escape the tent. She'll understand why we're คง here จะ once เข้า she ใจ sees แหละ her egg. ว่าเรามาคืน Then ไข่ we can be จริง finished เหร with อ the poachers once and for all. ขอให้เป็นอย่างนั้น เราจะต้อง If เอา you're ไข่ไป right วาง about ไว้ไหน finding นะ her here, how do we go about returning the egg? Her nest will likely be in the heart of her den, which she will be keeping รัง guard น่าจะ over. อยู่ใน It might also be more charred than anywhere else, I imagine.
อืมลังน่าจะอยู่ในบริเวณที่ดูเผาไหม้ผิดปกติ Well อ่ะ then, เราไปกัน let's เถอะ find our dragon ไม่ and อยากเก็บ return ไว้ her หรอก egg. ไข่ของเขาน่ะ If she sees us flying about, she might take it as a sign of aggression or food. We should stay on foot. เราควรเดินไปนะ ถ้าเราขี่ Oh, ไม้ and กวาด one ไป more thing. เดี๋ยวเขาจะ Let's นึกว่าเรา not มาโจม agitate ตี her. โอเค Goodness knows she's been through enough already. อย่า I'm ทำให้ ready มัง when ก you รหงุด are. หงิดละ Revelio. แค่โดนพวกนั้นจับตัวไปก็น่าจะหงุดหงิดพอจริงนะฮะอะไรอ่ะอืม There she is. โอ้ Above อยู่นั่น us. เอง She did make it เพิ่ง home กลับบ้าน safe. มา Oh, good. It looks as if she wasn't collared like the other dragons. โอ้เหมือนจะไม่ได้ถูกสวมปลอกคอไว้ด้วยนะฮะมังกรแต่เขาดูมากเลยนะน่ะจะเอาเรื่องเราไหมอ่ะ Poor thing must be worried sick, wondering what happened to her egg. โอ้ยเธอคงมังกรคงตามหาใครมันอยู่เอ้ยเลือดใครอ่ะฮะ Revelio. นี่มันซากที่กินเหลือไว้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเป็นซากถัดไปนะไม่ใช่ For what it's worth, she doesn't seem to have spotted us yet. เหมือนมังกรจะ Let's ยังไม่เห็น hope เรา it นะ stays that way. At least until we've done what we came to do. ใช่ อย่าให้เห็นแล้วกันจนกว่าเราจะทำภารกิจของเราเสร็จ That's it. Comfort is the word. เราอยากรู้ว่าถ้าเราทำอย่างนี้หมามันหลงกลไหมเฮ้ยหลงกลด้วยนะฮะPetrificus Brutalis ใส่ I หมาได้ wonder ไหม how many they brought to capture her. ไม่ได้อะ At least ฮะ หมากลายเป็นแกะ เดี๋ยวนะ กลายเป็นแกะแต่ทิ้งขนหมาไว้ด้วยคืออะไร Revelio. มีของให้เก็บอีกนะฮะ แล้วก็อะไรเนี่ย พวกโพเชอร์แน่ๆฮะ พวกที่ดักจับสัตว์สมิตตี้อยู่ไหน นึกว่าจะมารวมกลุ่มกันที่บอร์เนียวเหรอซะอีก ฉันรู้นะว่านายตั้งความหวังไว้กับสังเวียนใต้ดินมาก แต่ว่าเงินจริงๆนะมันอยู่กับธุรกิจอะโครแมนทูล่าอะไรคืออะโครแมนทูล่าฟังดูเหมือนเป็นชื่อแมงมุมเลยนะฮะ นายต้องไม่เข้าใจนายต้องไม่เชื่อแน่ว่า ฉันกับไวโอเลตนะทำเงินได้มากแค่ไหนจากมัน อีกอย่างบอร์เนียวเนี่ย ดูดีเลยแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปที่ถัดไปแล้วนะ อาจจะไปอียิปต์มั้ง How charming. They keep in touch with each other. พวกดักจับสัตว์นี่เขียนจดหมายหากันด้วย Reparo. There she is again. มังกรยูนิคอร์น From a distance. โอ้ยเธองดงามมากRevelio. แต่งดงามกว่านี้ถ้าไม่พ่นไฟออกมาเป็นสายขนาดนั้นนะ I wonder how good her eyesight is. ไม่รู้ว่าตามังกรดีไหมนะ I don't imagine the poachers fed her well. And from a distance, we probably look exactly like sheep to her. Hebrideans love sheep.
How lucky for us. มังกรตัวนั้นน่ะดูไกลๆต้องเห็นเราเป็นแกะแน่เลยมังกรพันธุ์นี้ชอบกินแกะซะด้วย เราไม่รู้นะว่าป๊อปปี้มันแกะหรือเปล่าแต่เราอะเหมือนดูชุดเราสิเป็นสีแกะเลยนะฮะผมเราก็เป็นสีเดียวกับขนแกะถ้ามังกรมาคงจับเรากินก่อนแน่เลย Watch your step. ระวังนะเอ๊ะPity. She must. Or just raring for a fight. Quiet. What was that? เงียบไว้นั่นเสียงอะไรอ่ะเสียงเราโดนมังกรเห็นแล้วยังไงล่ะตาม่วงมาเชียวเกรี้ยวกราดมาก There's no turning back now. วะจำไว้นะเราไม่ได้อยากจะทำให้เธอบาดเจ็บWait here. I'll run ahead. Whenever you're ready, I'll follow your lead. I'll draw her attention. Follow when it's safe. ไปสิโอ้ยโอ้ย ทำไมรอบแรกมันไม่ยอมลุกออกมาจากกำบังก็ไม่รู้นะฮะ เอ๊ะคือก็กดวิ่งแล้วนะ ถ้าเมื่อกี้มันวิ่งเลยทันทีตอนที่เรากดวิ่งก็จะไม่มีปัญหามันจะแบบมันจะถึงพอดีอ่ะถึงที่กำลังพอดีเลย Turning back now. เนี่ย Wait here. I'll run ahead. Whenever you're ready, I'll follow. Over here. I'll draw her attention. Follow when it's safe. เฮ้ยทำไมเหมือนเราจะเห็นใครแอชไวเดอร์เลยแต่สถานการณ์มันคงไม่ใช่ ไม่เหมาะให้เราไปเก็บไข่แอชไวเดอร์วิ่งไปต่อ Rebellion. มีอะไรอยู่ตรงนั้นด้วยก็มี2 อย่าง Watch out. It's her domain. ระวังเอาอีกแล้ว Keep at it. We've just got to make it to the nest. Oh, she isn't making it easy. ไปว้าเปิดทางโอ้ไฟให้ Not a warm. It's a little too warm if you ask me. ดูแล้วเขาไม่ค่อยต้อนรับเราเลยเราว่าเนี่ยแหละต้อนรับดีเกินไปแล้วนะฮะเห็นด้วย I don't suppose she'd listen to reason. I normally try, but ผมพูดกับมังกรไม่รู้เรื่องสินะ get to that opening below her. เราต้องไปทางไหนต่อนะออกไปทางไหน If we can get to that entrance, we can get to the nest.
ติดกลับไปฟ้าวิ่งแล้วอะไรเอ่ย ยังจะมัวห่วงเก็บของ มังกรกำลังไปแล้วรีบเข้าฮะจะดีเหรอมังกรไปแล้วแปลว่ามังกรอาจจะไปดักเราข้างหน้าหรือเปล่า There's the nest. We're almost there. เราใกล้ถึงรังแล้วเราว่าต้องไปดักหน้ารังแน่ๆเลยนะ ที่เขาไม่อยู่แล้วเนี่ย Why is every bridge here broken? ทำไมสะพานที่นี่มันพังหมดเลยนะแต่ทำไมไม่ไปถามมังกรล่ะมังกรน่าจะตอบให้ได้นะ Now, if we just return her egg, we can hopefully make it out without too much fuss. ถ้าเราเอาไข่ไปคืนได้เราก็คงจะหมดปัญหาวางว้าวม่วงเหลือเกินว้าอย่าโกรธเอาไข่มาคืนแล้วใจเย็นโอเคเขารู้แล้วนะฮะเอามาคืนให้เหรอเอามาคืนให้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวตกอย่าตัวจ้อยอย่ามาจับฉันสกปรกแล้วก็คาบไข่หนีไปเลยนะฮะตื่นเต้นจริงๆ That was brilliant. And did you see how clever? She left us perfectly unharmed. เห็นไหมว่ามังกรฉลาดแค่ไหนพอเห็นเอาไข่มาคืนก็ไม่ทำร้ายเราเลย Creatures ฉลาดจริง are a แหละ lot cleverer than most people realize. That's what Gran always says. The important thing is that we survived it. And we returned her egg. Thank you for doing this with me. จุดสำคัญคือ Wouldn't เรา blame คื you น one ไข่ให้ bit ได้ if โดย you ที่ไม่ wanted เป็ to น head ไร back to the castle and never think about dragons again. ฉันยังไม่พร้อมจะไปยังไม่ I พร้อม was จะไป hoping to look around for a moment, if you don't ขอ mind. ดูแถวนี้ก่อนแล้ว Take กัน it all นะ in. I suppose we could catch our breath. เดินเล่นก็คงได้อยู่ I'm ready whenever you are. คุยกับป๊อปปี้เพื่อไปจากที่นี่นะฮะขี่ไม้กวาดก็ไม่ได้ด้วยทำไมเมื่อกี้นะมันจะมีอยู่โซนหนึ่งที่มีไข่แอชไวเดอร์ที่เราไม่ได้เก็บ จริงๆมันไม่ต้องเก็บก็ได้นะเพราะว่าที่อื่นก็มีให้เก็บอีกเยอะแต่ว่าถ้ำตรงนี้ดูสวยจริงๆแหละเป็นหินที่สวยดีนะเอาป๊อปปี้ตามมาด้วยก็ดีนะจะได้ไม่ต้องวิ่งกลับไปหาไกลมากเจอภาพสวยๆก็ต้องถ่ายเก็บไว้เมื่อกี้ตรงนี้มีน้ำด้วยเหรอหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นน้ำแข็งแต่มันกลายเป็นน้ำเพราะว่ามังกรพ่นไฟใส่ก็ไม่รู้นะฮะRevelio. Revelio. ตลกพอมาถึงก็ย่อไปเลยแล้วกันป๊อป I ปี้ can't believe any of what just happened. Still taking it all in.
ไม่อยากเชื่อเลยว่าเราเพิ่งเจอมังกรNo, เรา I กลับ think กัน I'm เถ ready อะ to leave if you are. I am. After our dragon rescue at Hauntow Hall, I half expect to be ambushed by poachers any time I'm not in the castle. Understandable. We did sabotage their fighting ring and steal a dragon egg from them. True. So why haven't they come after us? เราไปบุกฐานมันนะทำไมมันไม่มาล่าเรา Unless what? นอกจากว่า Unless they haven't let things lie. Oh no, I can't believe I didn't see it. We need to leave. I need to send an owl. อ๋อป๊อปปี้รู้สึกว่าทำไมถึงไม่มีอะไรตอบโต้มานะแปลว่าเราก็นึกขึ้นได้ว่าพวกนั้นน่าจะทำอะไรบางอย่างไปแล้ว ซึ่งก็คือคุณยายของป๊อปปี้ที่ไม่ได้ส่งจดหมายมานานนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงแล้วคนถัดไปนี่ไม่อยากไปเจอเลย Basis for blackmail ให้เราไป blackmail เฉยเรามีเควสอื่นด้วยนะฮะนอกจากเควส blackmail ว่าในฮอกวอตส์ก็แต่งเป็นตกแต่งเป็นคริสต์มาสนะฮะพวงอันเดิมเลยมันเรียกว่าพวงหรีดได้หรือเปล่านะมินิสนี่นะตอนแรกก็ไม่เห็นหรอกแต่ว่าคนที่ถือไม้คาถาเดินไปเดินมาในโรงเรียนนี้น่าจะมีแค่เขาคนเดียวนะฮะHe thinks he's getting away with this. He has another thing coming. ถ้าเขาคิดว่าเขาทำแบบนี้แล้วจะรอดไปได้แล้วก็คิดผิดแล้วล่ะ Pardon me. Is everything เป็นไร alright? ไหม No, it's not. ไม่ We only เป็น had อะไร 2 มาก bells to go, but she just had to go and spoil things. I'm afraid I don't follow. พูดถึง Who spoiled อะไร things? อะราคา Also, เหรอ what bells? Professor Black ordered Mr. Moon to take down the bells in the bell tower. Said they were giving him a headache. Those bells are a part of Hogwarts. I wasn't about to let that happen. So I asked my friend Adelaide to help me put them back. We've always been a duo of sorts, Adelaide and Evangeline. Addie and ชื่อ Evie. สวยมาก Anyway, Evangeline นะฮะ It was going swimmingly until Black started asking questions. Then she wasn't comfortable with our rule breaking. Now I'm stuck, unable to tell which bell goes where. If only 2 bells are left, isn't it fairly easy to tell which goes where? Easy for you, perhaps. I happen to be tone deaf. Mother likes to say I couldn't carry a tune if it hopped on my back like a chocolate frog. No point putting them back in if they don't sound just as they did before, for the sake of historical accuracy. Perhaps I could help put the bells back up. Really? Oh, that would be wonderful. The bells are in the bell tower just above the music room. ทำไมเด็ก You're เขาเพิ่ง certainly of พับ more น่า help รัก than Adelaide. จริงเหรอเราจะช่วยเราเหรอ I imagine the เฮ้ย bells ทำ are ไม just เด็ก inside พับ the เพิ่ง bell พับ tower. ขนาดนี้สมกับที่เป็นบ้านที่ว่ากันว่า nice และ friendly ที่สุดน่ารักทุกคนจริงๆ ส่วนเด็ก Ravenclaw ก็จะแบบเวียดหน่อยแปลกๆแล้วก็เนิร์ดนิดนึงสลิธีรินกับกริฟฟินดอร์ขอละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจ
love switching spells. Lumos. Treacle party is pretty high one. ส Still won't eat ฟิง it. ค์ที่ไม่เคยเห็น Do you think ว่าอ it's ยู่ painful to be in a half transfigured state? To be honest, Revelio. Yes. เดินมาเจอพอดีนะฮะไม่ได้เล็งไว้เลย เดี๋ยวขอดูห้องโน้นก่อน ล็อก Alohomora. อย่างงั้นเหรอ เหมาะกับคนเป็นมิตรอย่างเราจริงๆเลยเอ๊ะไม่ลางไม่ค่อยดีเลยนะฮะ ห้องนี้อ๋อโอเค เนี่ยเห็นไหมเย่อะไรฮะ เนี่ยเห็นไหมเกมนี้มันแบบมันไม่น่ามีอะไรให้จำสแกร์แล้วอ่ะ ผีก็คือเล่นฟันดาบกันเป็นเรื่องปกติ โอ้โอ้โอ้ วิ่งหนีไปแล้ว Confringo. จะได้ไม่ทันเห็นตอนสำคัญนะฮะ ที่ผีเอาดาบแทงไม่รู้ว่าแทงแล้วมันจะเป็นยังไงนะน่าสนใจ2 บวก 2 เป็น 4 บวก แล้วก็3 บวก 4 เป็น Revelio. มีอะไรปิ๊งๆแถวนี้ด้วยนะ ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน มันอยู่ฝั่งนู้นอะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไงนะฮะมันจะอยู่แถวนี้ก็ไม่ใช่ Revelio. มาห้องดนตรี อ๋อ นี่นะฮะห้องดนตรี เห็นเขาบอกว่ามาให้เราซ่อมระฆังอะไรสักอย่าง The bells must be upstairs. ระฆังคงจะอยู่ข้างบนอ๋อนี่มีชั้นบนด้วยอย่างนั้นเลย Alohomora. โอ้ยกล่องอะไรมีหัวกะโหลกด้วย แบบนี้ผู้เป็นมิตรอย่างเราต้องสำรวจดูหน่อย แว่น Revelio. โอ้ นี่ไงล่ะครังหรือเปล่า แต่มันเป็นสีฟ้าๆนะฮะ ไม่รู้ว่า ยังไง Here. Wingardium Leviosa. อ๋อ Ah, found them. I'll have to get those up there somehow. ว่า Wingardium Leviosa, perhaps. มันแตกไปแล้วให้เราทำไงอ่ะ เฮ้ยระฆังแตก เอ๊ะเราไม่นึกว่ามันจะแตกได้ด้วยนะฮะ ให้ฉันทำอะไรได้ไหมระฆังมันแตกแล้ว Revelio. Accio. Wingardium Leviosa.
Revelio. Accio. Wingardium Leviosa.ระฆังอันนี้กับไม่มีเสียงเฉยนะฮะรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอันนี้นะแต่ว่าวางไว้ก่อนแล้วกันนะ Revelio. ไม่รู้ว่าระฆังอีกอันอยู่ไหนแต่มีกบวาร์ปอยู่บนนี้ด้วยนะหรือว่ามันจะเป็นระฆังนี้เราทำแตกไปแล้วนะโอ้ดูยังไงก็เห็นระฆังอยู่อันเดียวReturn the missing bells to the tower. Revelio. โอ้อยู่ตรงนี้ทั้งสองอันเลยนะฮะAccio. สูงขึ้น Wingardium Leviosa. ว้าให้เราเดี๋ยวนะเดี๋ยวลองดูว่าอุ้ย กระเด้งลงไปเลยลองว่าใช้ฟลิปเพนโดแล้วจะได้ไหมดูแล้วก็ไม่ใช่ มันให้เราไปคืนยังไง One up, one to go. อ๋อเราจิ้มผิดที่นี่ไงอันหนึ่งอยู่ตรงนั้น แต่ว่าเราจะเอามันออกไปยังไง เป็นคำถามที่อยู่ในใจมันบั๊กหรืออะไร
ยอมมาด้วยนะก็เหมือนบั๊กอะ มันจะมีแค่ตอนที่เรากระโดดนะแล้วมันจะขึ้นแต่ว่าเกมนี้อะตอนที่กระโดดใช้เวทมนต์ไม่ได้เนี่ยอะไรไม่ได้อะเนี่ยลองเปลี่ยนดูก็ไม่ได้วิธีเดียวที่ทำได้นะโหลด Revelio. มาไหนละครั้งเอ๊ะแต่ละครั้งไม่บั๊กอยู่ตรงนี้นะฮะสงสัยจะกลับลงไปเกิดที่เดิมหรือเปล่าอ๋อใช่เลยค่ะ Descendo. คาถา Guardium Leviosa. Good That wasn't boy. too hard. Evangeline should be pleased about this, even if Black isn't. แค่นี้อีวานเจลินก็น่าจะพอใจแล้วนะถึงโปรเฟสเซอร์แบ็กจะไม่พอใจก็ตามค่ะWhy do we even have flying if Professor Black cancelled Quidditch? I used to enjoy flying, but there are so many rules now. I was going to try out for the Quidditch team this year. โปรเฟสเซอร์แบ็กจำกัดการบินจนนักเรียนบ่นนะฮะWhere do the professors sleep? You shouldn't get so upset at the rate you're going. Whoa. Bombada! กันแกล้งเพื่อนร่วมงานนะเราอ่ะ Were too. Not. Yes, you were. You were เดี๋ยวนะ at Everett Clopton. I saw it. ทำไมเอวานเจลินอยู่ไกลไกลเหมือนรอบแรกที่เราไปรับเควสจากเขามันเขาไม่ได้อยู่ไกลขนาดนั้นนะฮะเอ๊ะหรือเปล่าเอ๊ะเอ๊ะอ๋อเอ๊ะโป๊ก Heard you're defending Hogsmeade against trolls. อีกแล้วนะออมินิสเราก็สนิทกันมากขึ้นแล้วนะออมินิสทำไมนายยังบ่นเรื่องเดิมที่เราไปช่วยคนในช่วยกำจัดโทรในฮอกมีดอยู่ล่ะโอเคจัดการให้แล้วนะรา The คา bells are back up, Evangeline. Oh, you're a credit to the school. I can't Yeah. wait to hear them. I can't wait for the headmaster to hear them.
I wish I could see his face. Future generations may not truly appreciate what you've done, but I do. And I hope that you do as well. You don't know how much this means. โอเค อ้าว For ทีแรก Hogwarts. ว่าจะไปทำเควสที่ว่า blackmail ของนัทใจนะฮะเนตตี้นะ แต่ว่า ค่ะ ในเมื่อเควสของป๊อปปี้มาก่อนก็ต้องไปหาป๊อปปี้ก่อน เลือกที่รักมักที่ชัง ป๊อปปี้คุณยายเป็นไงบ้าง มีประเด็นใช่ไหม คุณยายคงไม่ได้ลืมส่งของหรอก แต่คุณยายน่ะจะต้อง โอ้ห้องต้องประสงค์นะฮะ ไป ไหนๆก็มาแล้ว เก็บยาหน่อย แต่พวกขนสัตว์รอบนี้คงไม่เก็บขี้เกียจตอนนี้เก็บไปก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าขนของตัวที่ต้องใช้ในการอัพเนี่ย โอ้โหทำไมของมันเต็มไปหมดอย่างนี้เร็วๆนี้อาจจะต้องเอาไปขายแล้วแหละเช่นอันนี้นะฮะ will trade ถ้าเกิดเราจะแก้ trade ของที่ต้องใช้ ดีรีคอร์ซึ่งเรายังไม่มีดีรีคอร์แล้วเราก็ไม่มีมิโซ่ด้วยนะดูกันดีกว่าว่ามีของอะไรดีๆให้เราใส่บ้าง ของที่มันดีกว่าที่ใส่ตอนนี้ ไม่มีนะฮะ อ๋อ นี่นะอันนี้ก็ดูโอเค ว้าว ว้าว นี่แหละ แต่ก็แค่ไม่เอาทรงนี้นะ โอ้ อันนี้เพิ่มให้เยอะมากเลยนะ แต่ว่าเทรดไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ เราไม่ต้องการเทรดที่บอกว่าลดการโจมตีที่ได้จากกอบลินนะฮะ อยากตีก็ตีมาสิเราก็หลบเอา แต่อันเนี้ยเพิ่มการโจมตีของเราเวลาเราใช้เวทมนต์โบราณ ซึ่งโอเคกว่าดีกว่า โอ้ อันนี้ก็ยังแต้มสูงกว่าที่ใส่อยู่เลย ถ้างั้นสิ่งที่เราทำได้คือเราสามารถอัพผ้าพันคอได้นะDiffindo เปลี่ยน เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ Petrificasso Talas ขนาดนั้นชุดลายนี้ดูแปลกดีนะฮะ แต่แน่นอนว่าเราคงคอนเซปต์ชุดนอนอยู่ไหนนี่ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ขอดูชุดนี้สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่คือถ้าจะใส่ก็จะใส่ชุดคลุมไม่ได้นะ ใช้ได้เลย
โอเคเดี๋ยวดูสิอัปเกรดพอได้อยู่อัปเกรดด้วยขนมูลครับฮูเปอร์เนี่ยไม่มีนะฮะน่าเศร้าส่วนของที่เหลือต้องเอาไปขายทิ้งเพราะว่ากระเป๋าจะเต็มแล้วนะฮะเพิ่งเคยสังเกตนะเนี่ยว่ามีเป็นเหมือนกาแล็กซี่อยู่ตรงนี้นะฮะยังไงนะหน้าตาเหมือนเนตตี้นะฮะอาจจะใช่เนตตี้ด้วยเป็นเด็กฮอกวอตส์ไม่ใช่เด็กกริฟฟินดอร์นะฮะแต่ไม่ยอมพูดอะไรกับเราเลยทำไมอะเนตตี้พอจะไปแบล็กเมลคนก็เลยไม่ยอมพูดกับเราเหรอสรุปใครเป็นคนชวนใครแบล็กเมลกันแน่ชวนเพื่อนทำเรื่องแบล็กเมลวันนี้อาจจะแค่2 ชั่วโมงนะฮะง่วงแต่ว่าก็2 ชั่วโมงก็ยังเหลือเวลาอยู่อีกนะอีก1 ชั่วโมงนี่มันเพิ่งชั่วโมงเดียวดูกันว่าเขาจะทะเลาะกันไหมไม่ทะเลาะแล้วรอบนี้ก่อนเราจะไปหาป๊อปปี้เราไปขายของกันดีกว่ากระเป๋าเต็มแล้วเดี๋ยวเก็บของเพิ่มไม่ได้นะยังไงดูท่าทางเราป๊อปปี้น่าจะพาเราไปทำเควสอีกYou're back. Nice to see you again.มันน่าจะมีนะสกินเสื้อโค้ทแบบที่ใส่เสื้อโค้ทแต่เหมือนกับว่าไม่มีเสื้อโค้ทอยู่แบบเป็นเสื้อโค้ทล่องขนอะไรประมาณนั้นนะฮะจะได้เห็นชุดตัวไหนได้ชัดๆนะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า Thanks for stopping by. Hope to see you again. เรามีตัวดีรีคอร์แล้วนี่นะอย่างเดียวที่เราต้องเอาไปขายคือมูลคราฟนะฮะเฮ้ย
Sorry if there's a smell. New batch of toad-hide. Bye bye เฮ้ยเราจำไม่ได้ว่าเรามีนิฟเฟอร์อยู่ที่ห้องต้องประสบI'll not mind seeing you here again. Consider yourself welcome. ดีนะมาขายของในกระเป๋าก่อนของมันเต็มมากเลยนะคะเมื่อกี้ไม่งั้นถ้าเราไปทำเควสกับป๊อปปี้นี่ต้องไม่เหลือที่ให้เก็บของแล้วโดนบอกให้ทิ้งอีกรอบแน่เลยมาโผล่ในนี้อีกแล้วจริงๆนึกว่าได้อันนี้เราจะไปโผล่ข้างนอกนะฮะไม่ใช่เรามาแล้วป๊อปปี้ Revelio. แต่ในเมื่อป๊อปปี้ยังไม่มานะฮะดูสิไม่มีอะไรแถวนี้เลยเหรอโอ้เพิ่งเห็นว่าด้านขวาบนนะมันมีบอกด้วยว่าตัวเดมิไกส์เก็บไปแล้วเท่าไหร่Oh, good, you're safe. เฮ้ยเธอไม่เป็นไรThere you are. You were in such a state when you left. The poachers got to my gran. Someone recognized me in Horntail พว Hall ก and ดาบสัต they ว์ got to น่ะ her. What do you mean? Is she all right? ไป She's หา fine, ยาย thank ฉัน goodness. But they were at her house, our house. ยาย They ฉันไม่เป็น assumed ไร I'd แต่พ sent วก the นั้น egg บุกไป there. ถึงบ้าน She said they took the whole place apart looking for it, screaming that we'd cost them everything. โทษทีนะป๊อปปี้เสียใจ I'm ด้วย sorry, Poppy. I'm glad she's all right. I don't think either one of us could have anticipated that. I should have known. I underestimated the poachers. And now another creature's in danger. What do you mean? The poachers refused to leave empty-handed, so they took valuable journals that Gran had discovered when she was researching rare creatures. One of them contained theories about a secret hiding place of the Snidget, long thought to be extinct. สนิทเจ็ดคือตัวอะไร Exactly what kind of creature is a Snidget? It's a small bird with golden feathers. It's incredible. It has rotational Snidget. wings that allow it to dart quickly in any ไม่ใช่ direction. สนิช In เหรอ fact, the golden snitch in Quidditch is based on the Snidget, which barbarically was actually used in the sport hundreds of years ago. Golden Snitch คือได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Snitchet ทำไมรู้สึกเหมือนบทสนทนานี้เราเคยฟังมาแล้วนะที่ว่า Snitchet เป็นแรงบันดาลใจสำหรับ Golden Snitch Where exactly are these Snidgets allegedly hidden? Gran says the journals were a bit cryptic, which is good. Perhaps the poachers won't be clever enough to find the birds. From what she recalls, the journals only noted that the key to finding them lay in the moonlight. Gran thinks it can be narrowed down to a handful of locations. I take it you aren't going to let the poachers anywhere near the Snidgets. Gran wants me to stay out of it, but I know she's devastated that poachers might go after the Snidgets, if they still exist. We had the element of surprise on our side when we saved that dragon, but the poachers will be watching for us now. We need allies. Others who hate the poachers enough to help us, who value creatures as much Merlin's beard! You're a Hiya. genius! The centaurs! Centaur. They'd want the Snidgets protected at all costs.
Sounds as ลอง if we ไป need to คุ go ย and ดู talk แล้ว to the กัน centaurs. ว่าเขา We'll จะ need to be เวิร์กกับ careful เรา in ไหม how we approach them. Tensions with them are high. Still, I think they may be our only hope. Let me think on it. I'll let you know as soon as I have a plan. อะไรนะ นี่เรามาแค่คุยเฉยๆโอ้ยเราก็นึกว่าจะได้ทำเควสนะฮะ ไม่ เราต้องไปแบล็กเมลคนจริงๆแล้วเหรอเนี่ย เอ๊ะดูแล้วถ้าเราออกมาจากฮอกสมีธน่าจะไปง่ายสุดนะคะสำหรับเครือข่ายฟลูเหมือนนึกว่าจะจมน้ำไปทั้งอย่างนั้นแล้วนะฮะแบล็กเมลก็แบล็กเมล I think I know how and where to approach the centaurs about protecting the Snidgets. Meet me in the Forbidden Forest. I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hogshead. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. What sort of information am I trying to gather from these people? They may know what evidence Mr. Bickle had against Harlow, or they may have evidence of their own. We simply need to know whatever they know. Where am I to find these friends of his? I do not know about Mr. Rabe, but his wife, Daisy, is often in Hogsmeade, as is Agabus Filbert. And Otto Dibble, he works at Gladrags, so you will likely find him there. Very well. I'll speak with them. See what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. Hopefully, by the time you return, I will be able to move a bit more freely.เราต้องเดินไปคุยเองด้วยเหรอ
My father always taught me. Dark wizards are greedier than nifflers and... I left Gladras last week withดูแล้วเหมือนจะอยู่ชั้นบนนะ Mrs. Rabe should be nearby. Hmm? มาอาศัยบน คงไม่ใช่อาศัยหรอกฮะมานัดเจอคนหรือเปล่าไม่รู้อยู่บนหอเอ๊ะ Oh, Isco. ในที่พัก What have I done? ฮะอะไรอ่ะมันเป็นเควสแยกเอ๊ะอ๋อไม่ใช่นะนี่คือคนที่เรามาคุยด้วย Daisy Rabe Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? Wow. I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up until I came home one night and found my husband gone and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. Are you sure the note means that your husband was kidnapped? What else could it possibly mean? Besides, I came home to find that someone had trampled the daisies in our garden. It may sound silly, but those were Isco's pride and joy. He would never have let that happen. Have you helped Harlow since your husband was taken? No. I'm worried sick about Isco, but he'd never want me to compromise my integrity. I also know that he's extremely clever. That said, I was hoping he would have escaped by now. It makes me concerned as to why he hasn't. Thank you, Mrs. Rabe. คนร้อนๆหนาว Knowing ๆกั the นหมด lengths เลย that นะคะพอ Harlow พูด will ถึ go ง to แร is นร็อก helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. กระดาษโน้ตเราหวังว่าคุณจะเปลี่ยนใจมาช่วยเรานะ
ให้เวลาคิดเยอะๆเลย แต่ว่าอย่าคิดนานนักล่ะพวกเราน่ะไม่ค่อยอดค่อยทนกันเท่าไหร่เดี๋ยวจะโดนSome evidence worth hanging on to. Thank you. ได้หลักฐานมาแล้วนึง I hope it's not too late. Now to find Mr. Bickle's other two finds. But after that dragon attack, the secret is do the hard part. Otto Dibble works at Gladrags. I should check there. ออตโต้ดิเบิลทำงานเกี่ยวกับแก้วไม่รู้ว่าทำอะไรนะเป่าแก้ว Please tell me you didn't take it, but perhaps it's been here all along. บอกทันทีว่าเขาไม่ได้เอาไปเฮ้ยผมสีเทาด้วยนะฮะใกล้เคียงกับสีผมเราเลยชอบสีผมประมาณเนี้ย Mr. Dibble, คุณดิบเบิ้ล may I speak with you? ขอคุยด้วยหน่อย It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I would like to help. I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? All right, but we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man, but even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, secretly engaged these past 6 months. We haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. What did he ask you to do? It all happened so quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it up for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. What have you been doing to keep the extortion a secret? Well, as I mentioned, creative bookkeeping. And I've also been trying to cover the costs with my own savings, but I'm running out of money. Of course, none of this bodes well for my efforts to improve my circumstances and to be worthy of Rosie. Thank you for telling me. I'm gathering evidence to take Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. Now hurry off before Mr. Hill returns. Where was I? We're on the right track. Now to find the last of Mr. Bickle's friends.
โอ้ไม่ความ ความง่วง Agabus Filbert must be around here somewhere. วิ่งไปหลับไปแล้ว 3-4 รอบได้นะฮะ Hi Excuse me, Mr. Filbert. คุณ Filbert I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Oh, tragic what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. You may have shared Mr. Bickle's fate if you had spoken out against Harlow, as he requested. Unfortunately, I suspect you're right. You said that Harlow committed an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry, with its exquisite gold plating. I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core, still am, to be honest. I imagine you fear Harlow retaliating again. But do you mind if I share this information with Officer Singer? I suppose I have no choice. This extortion can't go on forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help. Harlow does not like people talking, as you already know. I've spoken with Mr. Bickle's friends. เรา Now คุ to ยกับ find เพื่อน Natty. ของคุณบิคเกิลหมดแล้ว ไปหาเนตตี้ดีกว่า เนตตี้ที่ขนาดเป็นแค่เควส เดินคุยกับคนก็ยังไม่ทำนะฮะ สุดยอด Revelio. Goblins have been running Gringotts since its bricks were laid. Centaurs have never had much use for wizard kind, have they? Hogsmeade's always charming, of course, but at Christmas, well, in my view, there's nowhere more beautiful. One thing for certain, you can't blame the students for leaving the castle at every opportunity. เอ๊ะ Revelio. บ้านนี้ดูแล้วไม่มีเดมิไกส์นะฮะ ไม่เข้าดี เราต้องกลับไปคุยกับเนตตี้แล้วเพราะเราสืบเสร็จแล้วนะฮะ If something threatens me, ว่าแต่ ไกลไหมเนี่ย นี่นะฮะ It's not like Natty to be late. She said she was going to the เนตตี้ไม่ Hogshead. น่ามาสาย Perhaps I'll นะ find her there. ไปตามหาที่ฮอกเฮดดีกว่า โอ้โห แล้วให้เราวิ่งกลับออกมาทำไมเนี่ย
ว้าไม่ไหวแล้ว ความง่วงนี้มัน ทำไมทางเดินมันดูอ้อมจังเลยนะNatty must be around here somewhere. ไม้คาถาของ Natty's เนตตี้ warned. She can cast without it. She wanted me to find this. She's in trouble. Revelio will show me where she was taken. Revelio. They ห้อยมาตรงนี้เพราะว่า Nosy little students get what's coming to them. นี่มันฮะมีทางเข้าอะไรสักอย่างอยู่ข้างนอกด้วยนะฮะที่ซ่อนของพวกแอชไวน์เดอร์ Footprints led to this room. There must be another way forward. รอยเท้าเนตตี้มันมาทางนี้ มันต้องมีทางไปต่อแน่ๆA hidden door. Revelio. ประตูซ่อนได้แบบไม่เนียน Natty must have been taken แค่ this ดึง way. ซ้ายขวาก็ I need to find her เปิด quickly. ได้แล้วนะฮะI'd better be sure I'm not seen. I've raided Brockborough more times than I can. เราต้องแอบซ่อนเข้าไป อย่าให้ใครเห็น Revelio. ทำไมล่ะ Using that girl as bait. Someone's coming for her. We'll just kill her. Them alive. Only a Hogwarts student would be arrogant enough to come in here alone. Just keep an eye out. What are we even doing here? Revelio. โอ้โหมีคนนั้นแบบเขายืนเฝ้าอยู่เลยอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้นะที่จะเข้าไปโดยไม่สู้ I'd remember my father speaking these times. เขาจ้อง Seems ไป now เล they're ย upon me, they tell quite a difference. Is that you, Roylance? Miss a payment with me, and I'll make it money through the nose. Must have been. I take what I เป็นฝุ่นไปแล้วหนึ่ง Tell us.
ว้าอะไรนะวอร์มิ่งอัพโอ้ยว้าวว่าโอ้ยอ๋ออยู่ดีๆก็หมดฤทธิ์เฉยเฮ้ยนี่นะฮะเรียกเรามาใช้งานให้เราเข้าไปสืบแล้วก็ โดนจับไปคนเดียว Auntie must have been taken this way. I need to find her quickly. สุดยอดจริงๆแนตตี้ความสามารถในการหาปัญหาของเธอเนี่ย I'd better be sure I'm not seen. It's not gonna work. Using that girl as bait, no one's coming for her. We ought to just kill her. Only a Hogwarts student would be arrogant enough to come in here alone. I wouldn't go back to pit upon four. What does they tell us? People do. Only delaying the inevitable. Hang on! Better luck next time. Reductor. Oh, what's the light go out of your eyes? Whoop. Made a great. On over there. Might want to look up. Wow. ไม่ปล่อย Novice luck. ไม่หยุดเลยนะ Expulsion! Expulsion! You won't escape. ไหนนะ มันมีคนใช้คาถาเรียกศพมาเพิ่งเห็นนะไปก่อนเลยคนที่ใช้คาถาเรียกศพนะ I need to find her quickly. I'd better be sure I'm not seen. แล้วก็นะเราไม่คุยด้วยแล้วบาย
Now you've gone too far. What? What have you done? โอ้ยดีนะกินยาพอดี That's more. โอ้ยไปสักคนเอ๊ะตายแล้วเหรอ Be sorry you did that. Expulsion. Flash inspiration. This is your first. From above. Expulsion. Confringo, Imperium. What have you done? Oh, this is. Nowhere let it go. Confringo. Crucio. Crucio. Nobody will believe I defeated an Ashwinder by myself. ยาหายไป6 ขวดนะฮะจดหมายรักอะไรกันก็ไม่รู้ โอ้หนังสือบทละครจากไม่ใช่บทละครบทกวีจากอากาบัสชูเบิร์ตคนที่เราไปคุยมาด้วยเมื่อกี้แน่ๆเลยฮะที่เขาให้เบาะแสเรามานะของให้เก็บเต็มไปหมดเลยของบนนั้นยังไม่รู้ว่าจะขึ้นไปเก็บโอ้เดินขึ้นไปเก็บได้เลยนะฮะง่ายๆซื้อถึงออตโต้ฉันอ่านจดหมายที่คุณส่งมาคราวที่แล้วซ้ำไปซ้ำมาอยากเจอคุณเร็วๆจังคู่มั่นเขียนจดหมายหากันนะฮะOtto Dibble's love letter from Rosie. He wanted me to destroy this if I found it. Revelio. เขาบอกให้ฉันทำลายถ้าฉันเจอ
เราจะทำลายจริงสิจริงเหรอเอ๊ะ Wingardium Leviosa. Revelio. ทางนี้ไม่มีอะไรแล้วนะเอ๊ะทางนั้นมีทางเข้าที่เปิดไว้แล้วเอ๊ะเอ๊ะเหมือนเป็นทางใบต่อเลยนะฮะแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า Revelio. หรือไม่มันก็เป็นทางที่เชื่อมกันไปเชื่อมกันมาใช่มันเชื่อมกลับมาตรงนี้นะฮะเหมือนได้ยินเสียงติ๊งๆอะไรด้วย That he must be here somewhere. ใช่มีเสียงนัตตี้ต้องอยู่แถวนี้แน่ๆฮะ Alohomora. อ๋อก็นึกว่าจะเป็นมอนกระดาษนะแต่ไม่ใช่อ๋อ Revelio. อ๋อนั่นมันเนตตี้กับใครน่ะอิสโกระ Mr. Rabe, Daisy Rabe? told me you'd been abducted. You spoke with my wife. เดซี่บอกว่าคุณโดนลักพาตัว Are you all right? I am all right. Thank you for coming. ขอบคุณที่มานะ These locks are cursed. And there's an anti-apparition jinx on the cells. ล็อกนี้ Even โดน Natty's สาป skill ไว้ with wandless magic cannot free us. I need you to find my wand. Mr. Rabe, I found your wand. Well done. I knew it was nearby. ฉันเจอไม้คาถาคุณแล้ว You best เจอ stand ตอนไหน back. One never knows how a curse will react to being broken. จะตายไหมนะหมอแค่นั้นนะเอฟเฟกต์แค่นั้นโอเคระวังไหนระวังอะไรเนตตี้ Thank you, Mr. Isco. My pleasure. And thank you, my friend. We owe our lives to your bravery. I may be too weak to disapparate with you both, but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. คุณไปหาเจ้าหน้าที่ซิงเกอร์เลยเดี๋ยวเราออกไป But be กันเอง careful. Thank you, my young friends. ขอบคุณนะเด็กๆแล้วก็ดูอายุไม่ต่างกันเท่าไหร่ Ashwinders must pay. เตรียมสู้ไว้เลยแอชไวเดอร์พวกนี้ต้องชดใช้แต่ตอนนี้เก่งจังเลยนะเน็ตตี้ทำไมตอนโดนจับไม่เก่งอย่างนี้ Let's find Officer Singer and put an end to Harlow once and for all. ไปหาเจ้าหน้าที่ซิงเกอร์แล้วก็จัดการฮาโลกันเถอะแน่ใจนะว่าเขาไม่ได้หัวกันอยู่นะเน็ตตี้เขาเพิกเฉยขนาดนี้ Natsai Onai. I should have known. And you, the troll dispatcher. Oh, thank goodness the two of you are safe. ดีจริงๆที่พวกเธอสองคนไม่เป็นไร Isco Rabe told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two.
Is Mr. Rabe all right? He is. I sent him home to his wife, Miss Onai. Your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashwinders. In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, Rookwood and Harlow have also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. ให้เจ้าหน้าที่เป็นคนจัดการเองดีกว่านะ คือปกติเราก็จะทำตัวเป็นคนดีเข้าใจแล้วค่ะ มันมีแต่มันจะว่าไงดีนะ มันก็มีในหลายๆแง่นะฮะ ถ้าบอกเข้าใจแล้วแต่ว่าจริงๆหลังไม่เข้าใจ หรือไม่ก็บอกว่าไม่เห็นจะช่วย ไม่เห็นจะช่วยอะไรเนี่ยจะเป็นการแสดงความเป็นศัตรูถ้าเกิดว่าคนคนนี้เข้าร่วมกับฝ่ายฮาโร่จริงๆเนี่ยก็มีโอกาสที่เขาจะระวังเรามากกว่า With all due respect, officer, the authorities haven't done much about any of this. There's more to taking down an organization like the Ashwinders than simply storming in and hauling them off based on a few accusations. I must insist that you leave them to us. We shall have no further discussion on this. Natsai, you may wish to speak with your mother about this before I do. My mother will not like this. Thank you again for rescuing me. We shall speak soon. Okay. Revelio. ทีนี้เรายังมีเวทอะไรนะ surprise meeting นะฮะของป๊อปปี้เราเวลาอีก15 นาทีก็น่าจะโอเคอยู่มั้งอะไรอ่ะ Create spot removal เดี๋ยวก่อนแล้วกันนะไปดูเรื่องยายของป๊อปปี้กันก่อนดีกว่าไม่รู้เขาเป็นยังไงบ้างโฉบถึงป๊อปปี้จะบอกว่าไม่เป็นไรก็เถอะแต่บุกไปถึงบ้านนี่มันก็เพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่าตรงนี้มันดูสวยมากตอนกลางคืนคราวที่แล้วที่มากับแจ็คดอนนะฮะไม่มีพวกไฟฟลายนะI can do this. I can do this. They will want to help. ฉันทำได้แน่ Is this where we're meeting the Centaurs? Well, they don't exactly know we're coming, so it's less of a meeting and more of a surprise. เขาไม่รู้หรอกว่าเราจะมาเขาคงไม่ว่าอะไรมากแต่เอาจริงๆปกติเราก็ไม่มีเวลาติดต่อกับไม่ใช่ไม่มีเวลาไม่มีวิธีติดต่อ Once we tell them about the snidgets, they'll understand why we came and they'll want to help. I hope you're right. Perhaps they'll be able to tell that we're sincere. There's something about them that's so knowing. It's almost unnerving. I suppose they are known for having an air of omniscience. That's exactly the right เราว่ามัน word. I just ดูเถื่อนมากกว่านะคะพวกเซนทอร์ What is it? It's nothing, truly. We've no secrets to hide.
จริงสิ Speaking พูด of อย่างนี้ฟังดู secrets, เหมือน I do want to tell you why Victor Rookwood's after me. He's working with Ranrock, and Ranrock's after something I found at Gringotts. Fig had a portkey that led us there after the dragon attack. It's a bit of a long story, and Fig asked that I not speak of it yet. Goodness. Well, that certainly helps explain a bit about what we saw back at Horntail Hall. Of course, I'll guard your secret as if it were my own. Even the centaurs won't know. We'll simply be honest with them about what we're trying to do. They'll have to help us, won't they? Yes, of course. You're absolutely right. We'll meet with them, tell them about the Snidgets, and I'm sure to all be fine. มันจะไม่เป็นละ famous last word ใครอะว่าอย่ายกไม้คาถาขึ้นมาสิเดี๋ยวเขาก็นึกมาว่าจะมาบวกกับเขา What do you think you're doing here, humans? Please! We were hoping to speak with you. I suppose you'd like a tale for your friends of the time you spoke to a centaur and it spoke back. No, never. We're here because we need your help. Enough! You made a grave error in judgment in coming here, little witch. ทำไมถึงเป็น little witch ไม่ใช่ little witches เรามากันสองคนนะ Leave them be, Alec. We do not harm the young. It is not our way. You forget your place, old fool. I'm the leader of this herd, and while you cling to our way, their kind continue to slaughter beasts like us without a care. From what I can see, they have slaughtered no one. They will leave here unharmed. Mark my words, Doran. If I ever see them again, it will be all three of your heads. ดูท่าว่าจะมีคนช่วยจะมีเซนทอร์ช่วยเราแค่ตัวเดียวแล้วแหละฮะ Children, do you know what happens to wizards who wander here? เด็กโง่ทั้งหลาย Follow me. ไม่รู้หรอว่ามาที่จะเจออะไร And the poachers are after them. They know that the key to finding them lies in the moonlight, but they don't know what that means yet. Please help us find the Snidgets before the poachers do. Could it be? หรือว่าอะไรอย่าบอกนะรู้จักกับ In คุ the ณยาย south, there is a cave within which lies what the poachers seek. A moonstone. มูนสโตนเหรอ And place it in the henge in the เรามีมูน forest. สโตนอยู่เยอะเลย I, on the other hand, must go speak with the herd. Find me after you have done this. I don't understand. So the moonlight mentioned in the journal doesn't refer to actual moonlight, but to a moonstone. What do moonstones have to do with Snidgets? And why was he so certain about where we could find one? อ้าวไม่คิดว่าเขารู้เหรอมูนสโตนไม่ใช่ว่าหาได้ง่ายๆเหรอ Why retrieve ทำไมต้องเอาอันจากถ้ำด้วย Knowing ล่ะ centaurs, I suspect he's referring to a specific เขา moonstone. น่าจะพูดถึง We'll มูน likely สโต know น it พิ when เศ we ษ see นะ it. พิเศษถึงขั้นว่าแค่มองก็รู้เลยอะ I โอ don't เค know. เชื่อ But เขา I'm แล้วกัน inclined to believe him. What with his being a centaur and all. I am too. เขาอยู่ในป่านี้ Tis มา a นานกว่า shame เรา how quickly he left. What was his name? Doran. That's what the leader of the herd called him. Well, if Doran knows something we don't, I'd rather act now and ask questions later. I can head to the library and start looking into the cave you mentioned. I'll let you know what I find. เราจะแยกกันแล้วใช่ไหมโอเคนะฮะแถวนี้มันมีที่ดูดาวอยู่ Here's one of those tables Professor Shah mentioned. โอ้โหกลุ่มดาวมังกรมีอยู่จริงด้วยเหรอคือคำถามที่อยู่ในใจนะฮะที่
ฮิปโปกริฟเดนไม่เอาแล้วมีเยอะละ Giant Purple Toad พับสกีนตอนนี้นะฮะรู้สึกว่ามันจะไม่มีเควสหลักแหละเหลือเป็นเควสการทดสอบของ Head Mistress for All นะฮะก็วันนี้ไม่ถึง2 ชั่วโมงดีหรอกแต่ก็เกือบแล้วเนาะฝากถึงคนทาง YouTube นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ถ้ามีข้อเสนอแนะหรืออยากคุยเล่นก็ทิ้งข้อความไว้ได้ในช่องคอมเมนต์นะฮะสำหรับวันนี้ก็อาจจะเลิกเร็วไปนิดนึงแต่ว่า แล้วก็มีการนั่งหลับนิดนึง แล้วก็แต่ก็ขอบคุณที่มาดูนะฮะพรุ่งนี้เราสตรีมเวลาเดิมทาง2 ทุ่มทาง YouTube เนี่ยแหละก็ไว้เจอกันนะฮะไว้เจอกันเมื่อเราเจอกันแต่ถ้าเป็นพรุ่งนี้ก็จะดีมากสำหรับวันนี้ฝันดีนะฮะ